Bêguman gelek golê xweş hene ku Amedsporê avêtine. Lê mixabin dîmenê wan bi me re tinin. Lê werin em ji dîmenê destê xwe çend golê xweş temaşe bikin. Yusuf'un pası Ferdi'ye. Ferdi arka direğe çeviriyor. Top ağlara gidiyor gol. Tekin Adar atıyor. Pasekî dirêj Sidiq qelewe rû bû Sidiq gol çû torê. Gol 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 gol.